Pemirsa, kali ini saya akan mereview sebuah menu sarapan pagi yang ada di pesawat airline ANA Airline ya. Ini menu sarapan pagi seperti ini ya, saya bacakan satu-satu. Kita mendapatkan minuman mineral ya sebesar segini. Kemudian kita mendapatkan jus orange juice. Pilihannya ada beberapa, orange juice, kemudian jus tomat, kemudian ada sari apel ya. Kemudian kita mendapatkan juga buah di sini, semangka, nanas, dan pepaya ya, dikemas dalam sebuah tempat yang kecil seperti ini ya. Kemudian kita mendapatkan sumpit, ini sumpitnya. Kemudian kita dapat sendok garpu sama tisu ya. Sendok garpunya ini stainless steel ya, jadi dari besi ya. Kemudian kita dapat saus noodle nanti untuk disiramkan di spaghetti ya. Kemudian ada spaghetti, ini spagettinya ukurannya segini, di atasnya ada daun bawangnya ya. Kemudian kita juga mendapat salad apa ini, salad sayur ya, salad sayur, paprika, jagung, dan apa itu, timun ya, sama timun. Kemudian tomat. Di atasnya itu ada daun apanya ya? Peterselli ya, di atasnya ada peterselli. Selanjutnya, nah ini adalah menu utama. Menu utamanya tadi ada beberapa pilihan, ada 2 pilihan, cuman saya memilih yang tipe A. Nah, di sini kita bisa melihat menunya yaitu nasi putih. Ini masih panas ya pemirsa, masih panas. Kemudian itu ada jagung, ini apa tadi? Ini apa? Tofu ya, stick tofu seperti ini, panas sekali. Nah, kita akan coba satu persatu ya dari menu ini. Pemirsa, ini nasinya pulen banget ya, ini pulen banget nih, ambilnya pakai sumpit ya. Kemudian kita ini ada apa ya, paprika ya atau apa ya, saya kurang tahu. Kemudian ini apa lagi campurannya, paprika ya. Ini jagung muda, kemudian ini stik tahu, ini stik tahu ya, stik tahu campur ayam. Ini stik tahu campur ayam, kita bisa potong seperti ini. Nah, kita cobain ya, rasanya seperti apa ini. Enak banget ya pemirsa ya. Stik tahu dan ayam ini rasanya enak sekali. Kemudian nasinya pulen banget nih. Di sini juga ada jagung mudanya nih, jagung muda. Ini apa nih?
pemirsa, ini adalah salad campurannya, ada timun, kemudian jagung, dan apa itu, tomat ya, tomat atau paprika. Tomat. Rasanya asin atau manis? Asin ya, Kayak acar. seperti acar ya. Tapi dicampur lemon kayaknya ini. Oh, dicampur lemon. Nah, sekarang kita akan mencoba spaghettinya. Ini adalah saus spaghettinya. Kita mau tuang. Oh, sausnya seperti itu ya, encer ya. Sudah dituang. Jadi cair ya, sausnya cair. Kalau kita baca di sini, Soybean dari ini. Soya kedelai. oh dari kedelai, ya. Saus kedelai. Kita coba tuang ya. Udah penuh. Sekarang kita mau cobain rasanya. Kita aduk ya. Kita mau cobain sedikit saja rasanya seperti apa. Ini spagettinya dingin ya. Jadi saat masuk ke mulut tuh manis. Spagettinya dingin, jadi jadi seger gitu. Masuk ke mulut tuh seger. Ya. Sausnya membuat rasanya menjadi enak banget. Ya. Sausnya tadi saya mau tambah lagi sausnya, ternyata enak. Saya mau tambah lagi. Asin. Ya, jadi rasanya gurih ya. Rasanya menjadi gurih setelah dikasih saus ini.